Oh, hari na mga kapartner. Pakan rin sa barangay Lusaran, Cebu City. Team Mandawi City, Reggie Ilaga Jubel. Team Cebu City, Jubert Jason Ruiz. Sa barangay Lusaran, Cebu City, sponsored ni atong major sponsor ni mao si Service Jason. Katong wakil ni Jason na, mo ni Jason bulo na kana naga yelo. Hilaga. Para ono na ni Team Cebu City. The Mighty Mouse. Kana, mayarang kada. Base of 3 ta. Awas. 1-0 na, 1-0. Kinsay Street 2 kada og mo na champion na, mo na magpa sa premium nga 4,000 na masika ni 2,000. Sponsored by Councilor Servicio Jason Parados. Clyde Gokong o Councilor Ernesto Montero. Giumpo ka ni Joel. O atong mga barangay officials, labi na atong barangay captain Cap Agustin Bartolan. 2-0. Wala. Okay, Servicio Jason, the pride of Pulhon para Chris. Servicio Jason. Gino. Para Okay, tuara. Pass it out. Inside job. Bola sa team Consolacion. Untuk pasalamatan na si Brad Jandre o si Sir Gise. Mighty Mouse. May nandala sa mga papakan dire. Salamat sa inyo pag-invite niyo na ako, Sir. Side out, side out. Side out. Servicio Mr. Explosive Jobert Masinas para 3. Para 3 na ni. Agay, Ruiz. Poco 3. Clark. 3-0, 3-0. 3 wala. Ay, sorry dong. Okay, para 4, Servicio Jobert. 4 na. 4-0. 4 wala. Servicio Jobert para 5. Tanaw lang sa kalapo ha. Wala po, tanaw lang sa ka. Mana Ruiz ha. Guys, talisay. Ruiz Black Mamba. Putog eh. Do, ilaga do. Jobert, agagay. Tara. Pukot na, di padawat. Score, 50 sirado ang score. 5-0. Isiruan ang Team Mandawi City, Reggie Ilaga Jubel. Jobert para size. Na-champion ngayon na sa primerong bakbakan ang Team Cebu City. Singkan ang Consolacion. Side out. Natay mga vloggers kabidyo na, Partner TV, Il Mayor, TV Vlog, o ipahikap ang bulang, Tosatbang. Servicio Jubel. Para reject. Jobert Nebak, agagay! Grabe, habulaha. Kita pa kay Jobert Barcinas ha, ang pagkiitang player sa Cebu City. Servisyo ni Ruiz, Black Mamba, gaya sa talisay. Jason, Dilaparo. Jason. Agay. Laparo ha Jason. Do, ilaga do. Lo yang ilagay. Isakta ng ilaga ni Jason. Naigos Laparo. Size wala. Size wa. Servisyo ni Black Mamba Ruiz, Team Cebu City. Jason Dila Sirna, ang gaya sa Buloon sa South. Taga-Salon. City wala. 7-0. Ini para 8. Kinsa kay makadaog kanay sa game 1. Bitara ba mao'y makauna kaysa mauna. Kay game 2 matagapan, champion na. Kuha pa ilaga. Jobert. Hoy, gaya lumon. Ay mo pag ilog. Magilis niya yung mga dagway. Kasi magpakong mo. Huwag natay pagpakan sa Sitio Ugan, Barangay Lotak, City of Naga. Jobert, Jason Sadam, Ultra, Nonel, Orle, William, Ugma, at Tota sa City of Naga, Barangay Lotak. Jubel, hinahinilan Jubel ha, dangor pa tong korte. Apingin na yung mga kaugalingon diya.
Kaya napatay mga daghang umabot bakbakan. O, Servisyo Jason. Servisyo Jason, sa taon ko sa mga Soto Amigos taga Bulunas, Jadjad, Chiche. Saida. 8 na. 8 na ang team Cebu City. 8. Para 9. Kini para 9 ni Servisyo Jason. Nanikamot kat ka mula. Nanikamot ki mula kat. Wala sa team. Servisyo ni Ilaga sa kuyanan, sa kanduman, atang sa kanduman. Ilaga sa mais, ilagang paut. Ilaga oh. Score, 1 na. Score. Naka-1 na. Oo, no. Ilaga. Nagkawawag servisyo. Servisyo Ilaga. Ilaga sa kuyanan. Servisyo para 2. Para 2, servisyo Ilaga. Okay. Jubel. Jubel. La paro ni Jason. Do Ilaga. La, luya Ilaga oh. Naigo gila paro ni Jason. Side out. Patayin Ilaga. Side out. Servisyo. Serve by Jubel Barcinas team Cebu City. Black Mamba Ruiz Dilokso. Jason. Do Ilaga, Dilokso Ilaga oh. Galit layat, galit Dilokso. Okay. Agay do. Luya Ilaga eh. Grabe paningaw Ilaga. Okabang. Yes sir. 9-1. May lala 1 kaysa wala. Para Jis. Ay. Kamang Jubert. Agagay. Awi-away. Auto. Kinsa kayo maka-champion aning tapan. Dako-dako ra ba yung badges atong barangay officials. Yun na. Okay, back to the ball game. Side out. Side out. Servisyo ni Black Mamba Ruiz. Iguman magbaka na, pwede mo doon ang kaparaya. Yan na tayo suga. Yes, score. Jason no? Agagay, yunohan ang team Mandawi City. Para 11 para panay, para Igualis Tumoy. Para triple 1, Loya Ilaga oh. Kaluoy sa tong Ilaga. Igualis Tumoy. Triple 1 ang atong score para daog ang team Cebu City. Servisyo ni Black Mamba Ruiz. Gay tokpod. Ay. Ini hawan panis kang manang. Gibuhat ni Jobert Barcinas sa gimuan daog ang team Cebu City Jobert Jason Ruiz. Watch out mo sa atong dito. Palain nga tapa do. Kisto nga ano pa. Sa taot ko sa Naol ha, naari sa kilid.